Msaidizi Ukasomko, President Amakompo aka Tsaka RSA was arrested yesterday. Today he got bail. I do not know the bail conditions. All I can see is Tsaka walking out with Nelly the Master Beat. So I don't know the bail conditions. So this follows after Tsaka was seen going live on Facebook, posting content holding an R5 firearm. So it is unclear whether he's accused of that or other charges. But during his live video that he did tonight, on Friday, he did state that he got arrested due to the things that he was saying and posting go Facebook Live while holding those R5 firearm. So we're still waiting for the official reports from the SAPS about the charges that Tsaka faced and the status of his arrest. So right now it's just speculations, but Tsaka did confirm mo life ya mo Facebook gore it has to do le life ela a dirile mabane a tshwere dithunya. So I guess e violate melao ya ka mo South Africa a ke tsebe gore ka njani jwang. So a lot of people, when they saw this video ya Tsaka a tsamaya le Nelly the Master Beat, they were speculating gore bam dirile ka mokgwa mongwe. So he did respond gore nope, that never happened, njani le tla no mo go shile wa rogana eish ene wa rogana banna tjo batho ba modimo yo Wow. 2,000 years later. Warrant officer. Bona re go botsa warrant officer wa nkwa kere. Bona a mapelo wena. Warrant officer o berekile nna wena nkwa. Bona warrant officer re go botsa wena so na le police la ka wena. Warrant officer Mathebula. Bona o fresh wena wa nkwa kere. Bona warrant officer Mathebula mareta go kwa wa fresh wena wa nkwa. Bona warrant officer emapelo wena. Nkumpie 2 days kwa disele o bona go se ka ga wa go nya go sola ke motho wena. O nya go sola ke motho akere o ka tshwara Tsaka wena. Bona warrant officer ke mo president wena ke ne mo riba wena resident officer Mathebula wena wa nkwa ke. Bona tsa go sethunya kae sethunya kae senya ke wena. Bona sethunya ke sa ka wena o tsana kae rafele ke aka wena wa nkwa ke. Bona warrant officer a se go go butša ke re wa ntshwara o tshwara nna. Bona nya go gola ke bana wena. Nkuntshwara wena o kitile beke bana ba sola ka motse wena. Warrant officer Mathebula ska thosa mmereko wena marata papa. Bona ke tshise ke maphodisa le nna sekolo le na. Ya nkwa ke. Na ke ga fa go nya ke mpia ke le moreba maphodisa di ang wena. Bona le ka disele ke tsene le go ja KFC wena. Warrant officer ke le go tsana KFC ya latsa la ka disele wena. Nkwa ke. Ene bona ke tshwara ka dula 24 hours wena. Warrant officer le police la gongga emapelo wena. Nkwa ke. Warrant officer o fresh wena le vene ya go bola. Bona botsetse wena nkisa le go thuntša wena o go wena nkwa. Bona warrant officer o tšwele pele o šarana le melata ka morago wena bona ke tlo fisha motse wa go nkga wena nkwa ke. Bona warrant officer ke tseba mo dula wena na ke mpia ke president wena go kwago. Bona warrant officer o ne moreba wena. One day ka chat ka tsaka ka chat ka tsaka fothala ku a go ntwe ka di gana ke president a ke lisele wena nkwa ke. Bona warrant officer ke tsene le go ja KFC wena warrant officer Mathebula ngo yemenyana wena a o fresh wena bona warrant officer na ke mpia ke nna mo president wena ngo mpia 2 days wena o sola ke motse wena o nkgatlare wa kwa ba go phone la ba go phoning ba re Tsaka president a tswa ka mo wa kwa ka speed bona warrant officer o ka sola ka motse wena o nkwa ke parabila me tsa go nkga bona mapele ke ne moreba wena warrant officer a go ntse o ka idea wena le vene ya go nkga. Munya go tla re thuntšana warrant officer o tlogela uniform ya gore o tla kana le setšhesa go senyane ke ntšha R5 yonela go thuntšo o go wena le police la go nkga. Bona warrant officer a se o traine le nna wena wa nkwa ke. Bona warrant officer a se o traine le nna o le police la ka o le police la mogatša wena mogweta go nkga marata warrant officer ya o fresh wena marata. Bona mare go botša wena le bana ba ba fresh le mosadi ga ba fresh nkwa. Bona o le police la ka wena le vene ya go bola. Bona nna ke mpia le ka tronko le gale ke laola wena ke tsene le go ja KFC wena warrant officer ka tša ditloga wena o tseba ke o ka ya ka gore wa tronko nka tronko wena.
bona warrant officer a o mogotsi aka wena le police la go nkga bona ngo tshwara batho ba go dia di-public drinking di-public drinking ke sebetse wena ke phela ka rafelo wena o bona ka tshwantse ke tsamaya ka thunya tša thoe wena ape nna ke mpia ke lwa le lefase le ka moka ke tshwere lefase wena wena nko emenyana wena ke ne le nyoko ke tletše ka moreba le nyoko wena vene tša go nkga le police station ya go bola bona police station ya go nkga emampele lena onkwa ke warrant officer emapele warrant officer mathebula a o mogotsi aka wena onkwa ke bona nko emenyana nna ke mpia wena warrant officer wena onkwa ke bona emapele wena borogo ba go nkga le uniform ya maphodisa ya masepa bona nna ke le phodisa sa lefo ke tsana ba motlhaka ba ka tšwa wena ke nyaka ba rago seke ke nna ke tlo saka ke tee ka tšwa wena onkwa ke bona warrant officer ke mopresidente wena o nyako išana tronko bona emapele bona nyaka re o kgwetše motse o iso wena warrant officer nko o tlogele uniform eo ya gago o tle moo re bolayane re thuntšhane wena o tle mo ka sethunya se sa gago bona warrant officer mathebula tla mo le sethunya se sa gago sa go nkga re ko bolaya wena mpia bona nna ke gafa gonya go nente o ka ntia wena warrant officer onkwa bona mampele lena warrant officer e tla mall of the north wena onkwa ke le vene ya masea vene e ke aka wena ke le phodisa nna marata onkwa ke o bona warrant officer le ko kwa go nkga wena onkga ema go nente o ka ntia vene tša masepa bona nna ke mpia wena ke tšhudise le wena ke tshwara R5 ke se ka tshwara sethunya ke tshwara kokwago ka mo mokotleng ke tshwara kokwago mo dinokeng tšaka bona ke tshwara sethunya sa maphephe wena o bore maphephe ke a tšere kae wena warrant officer a o mogotsi aka wena a o ji nna o jole nna wena pono la go bola warrant officer emapele wena a se o traine le nna wena o tshwara ditsotsi ga gonkga nkile menyana warrant officer bona nna ke le moreba le kgang wa nkwa ke bona ke tletše ka lerole le grease wena ke mopresidente wena nko emenyana e tla mo o kgonagala e tla mo mall of the go sene transport le go boltele go bolae o gona ke fish uniform ya go nkga bona wena bila o sa robala gae wena warrant officer a o sa robala gae nya o thuntšha o gona a o fresh ebile bona ke kitšaka dikuki tšaka di buleletse ya dikikini le sa tsadišona se ke kitšaka tšele di tsebang ka moka tšele bone ba mpostile ke saya warrant officer nko ema wena nna go nento ka ntia wena nna ke ne moreba ke tletše ka lerole wena bona ke go ša tronko o bolela tronko ke tšwele mamotla wena o tamputša ke tšwele ba beile ka wena nko ema wena warrant officer a o fresh wena mmagobele ge setlaela sa warrant officer a o le phodisa laka wena marata ko kwago emapele ke ne moreba fa se le ke laka onkwa ke ga fa gonya le lephodisa ke le bone wena nko ema warrant officer a o mogatša mmaka wena marata go nkga warrant officer nko ema wena phio tša go bola mtho ke ngwana o bona nna ke tšhabe disele wena nka no tlamo ka go bolaka disele 6 months wena bona nna gone motho a ka nyoba ka disele wena o nyoba ma o ka nyoba nna wena bona nna e walk nice wena ke sepela ga botse wena o ka nyoba ma nna ke mopresidente nna ke nyobege ke tsena le go laola sele wena sele ne ke gae ka fitla kwa ka tsena le go ja KFC warrant officer e re go botse wena ke ta go fišitša ka montlo wena a o le phodisa laka wena phodisa la go bola thunya tša marine le nna wena o dia phodisa ba go le moga tša gompete o nyoba le warrant officer nna emapele ke ne moreba nna ke nyaka ka nama e ke ekgwa ke ekgwa kgatla bana ba Pitori ba fiša bana ba Pitori e ba fresh DC hela matabana ba o re nyake tšimbona bo re fa marago ka ntho ka condom ba mata na re nyake condom bonkwa ke tla nyoba before ke tsamaya le ne le a nyake condom le a nyake condom mata gape ke serious mata na condom a kera bana ba ba yelo ka condom ba go tshwana go la re tetsebela bela mala re bana ka nama bonkwa o latile bayo mara ka nama bata fa bonele ka condom na ke na ka nama tete ke le tambia di rapeng tša bela ke go ile ke stress bonkwa le tambia di rapeng tša bela le ne lu ya ka nama batho ba ja ka condom morago ka nama o senya energy ya ngwana batho
mata mara ba etsa ka nnete ke ba kae 6 2 ya ka ke go ne le ka bana go tsa ba fa wa bana ba ja go tsa ba fresh ke re kana ma ke tsa bela a go sha wa tle mo re ba pharole ke re fetsa di re ka mga ke dia se tuwe ke ta go modiang kana ka ke na go mo go tlhagore kana ma traffic la na go re bisha a banya a re dora mara terno fet ya ma